Dobrodošli na kanal Životna sila. Zova trenutno cveta svuda oko nas, a ljudi je već vekovima koriste za imunitet, grlo, pluća i ceo organizam. Međutim, većina pravi jednu veliku grešku kada pravi sok ili čaj od zove. Jača organizam. Zova sadrži vitamin C i prirodne materije, zbog kojih je ljudi često koriste kada osete umor, prehladu ili pad energije. Dobra je za grlo i kašalj. Topao čaj od zove mnogi piju kada ih boli grlo ili kada imaju kašalj. Posebno kada je vreme promenljivo pa organizam oslabi. Čisti organizam. Zova je postala jedan od najpopularnijih domaćih napitaka, jer mnogi veruju da pomaže organizmu da se očisti. Zato je ljudi toliko piju upravo u ovo doba godine. Ljudi obožavaju leto. Domaći sok od zove mnogi piju umesto gaziranih i kupovnih sokova, a mnogi kažu da cijela kuća zamiriše kada se pravi domaći sok od zove. Podsjeća ljude na detinjstvo. Ali ono što je posebno zanimljivo jeste da miris zove mnoge ljude odmah podsjeti na detinjstvo, selo, dvorište, baku i domaći sok. I možda baš zato ljudi toliko vole zovu, jer ih podsjeti na vreme kada se živelo mirnije i prirodnije. Ali postoji jedna stvar koju mnogi ne znaju. Zova se ne koristi sirova u velikim količinama, jer može izazvati probleme sa stomakom. Da li vi pijete zovu kao sok ili kao čaj? Pišite u komentarima. A ako želite da vidite i kako se pravi domaći sok od zove, korak po korak, pogledajte video koji vam sada izlazi na ekranu.